Vancungmi nih lunglawmhnak hla thar an sa. Bawipa thangṭhat u, Kalvari tlang a thimi kha. Bawipa thangṭhat u, thihnak a tei a nung ṭhan cang. A zaangfahnak thangṭhat awk hla a tling ko. A zummi caah ṭha chin ngan bik a si. Kan Bawipa thihnak le thawhṭhannak thawng Pathian sinah a zungzal in kan um lai. Bawipa thangṭhat u, Kalvari tlang a thimi kha. Bawipa thangṭhat u, thihnak a tei a nung ṭhan cang. Nihin ah thi in a ṭawl lomi vialte, ahohmanh thi hlah thar an sa kho lai lo. A sualmi ngaihthiam awkah a kan zaangfah. Lawmhnak he a zungzal in hla ka sa lai. Bawipa thangṭhat u, Kalvari tlang a thimi kha. Bawipa thangṭhat u, thihnak a tei a nung ṭhan cang. 56 kan hrawm hna lai. Ka khamtu Bawi he Ka hruaitu he cun thil zeihmanh ka cung tlung seh ka hin ko. Thlichia le ruahpi na ka kham lai, amah kut chung ah ka um. Amah kut chung ah ka um. Amah kut chung ah ka um. Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka hin ko. Amah kut chung ah ka um. A dawtnak lam chungah a ka bawm i teinak bia kha a aw nih a ka chimh. Pathian nih a ka ven ca ka him ko. Amah kut chung ah ka um. Amah kut chung ah ka um. Amah kut chung ah ka um. Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka him ko. Amah kut chung ah ka um. Amah nih ka nunnak a kan caah zeihmanh nih a kan ṭhen kho bal lai lo. Amah nih a ka huhphenh lai ka hngal. Amah kut chung ah ka um. Amah kut chung Amah kut chung ah ka um chung ah ka um. Amah kut chung Amah kut chung ah ka um. chung ah ka um. Thil zeihmanh ka cung tlung. Kan caan a tlin pah cang caah Pathian biaknak chungah kan van lut hna lai. Ni ṭhalo, caan ṭhalo, thawngpang ṭhalo, phun zakip lakah a kan kilveng i ṭhawnnak kan pek i thazaang kan pek i lam a kan hruaitu kan Pathian zarkhat chung kan tlon kan lennak ah lawmnak tlamtling he a kan umpi i tuzan lei amah thangṭhat ṭi dingin caan ṭha, caan rem, caan sunglawi a kan petu kan Pathian, kan biakmi Pathian a min thangṭhat um ko seh. Tuzing hi caan aa thleng pami um caah chaw ca thlacam te kha aa thleng lai pi biak iang a si te lai timi te kha van chim ta ka van duh. Hramthok thlacam kha um kho lo caah keimah nih ka van cam pah te lai. Baibal relnak le Pathian thangṭhatnak hla he thlacamnak he kan caan chungah kan van lut pah hna lai. Pray and worship a kan hruaitu kan fale mino pulpit kai dingin kan sawm hna. Hram thok thlacamtu um lo ca keimah nih ka van cam pah te lai. Kan pum kan hruaitu dingah Bible ka van rel lai. Keimah hin i pe u law kei zong nanmah he kaa pe ve lai. Mitsur nge nih amah tein thei a tlai kho lo i a ruangah aa peh lawngah a tlai khawh bantukin nannih zong keimah chung i nan um lo ahcun nan tlai kho ve lai lo. Mitsur ruang cu keimah hi ka si i a nge cu nanmah hi nan si. Ahohmanh ka chung i um i kei zong a chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi cu a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Thla kan cam hna lai. Kan nunnak lam a kan hruaitu le a kal a kan kilveng i a kan zohkhenhtu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah kan lawm i na min kan thangṭhat. Zeicahtiah Bawipa minung nih kan tu, tu kan khuasaknak cio ah zarhkhat chung hnabei bangin kan tlong kan leng kan kawl kan hawl cio hna. Bawipa cu chungah cun nangmah nih na kan umpi i rai ṭhalo phun zakip lak le tukforhnak phun zakip lak in na kan kilveng dam le lawm tein nangmah thangṭhatnak caan ṭha na kan pek caah hin si. Maw Bawipa kan Pathian tuzing caan ah hika ah hin nangmah hmun ah hi vialte minung hi kan ra ṭhan cang kan nunnak kan zeizong vialte na kut chungah kan chanh nangmah nih kan umpi law tuzing caan i kan thangṭhatnak ah nangmah thangṭhatnak hla in siseh kan theih laimi thawngṭha in siseh kan tuahsernak vialte hi pumpak kan nunnak ah sullam ngei in lam a kan hruaitu le nangmah le kar a kan hlantertu a si khawhnak lai nangmah nih kan umpi ko. Kan nunnak le kan hman lai dingmi caan na kut cungah chanh in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Keimah ka tho ti lai lo. Caan a neitu kha nanmah le sining cio tein thawh ding kan kan fial hna. Hello nu le pa hna. Hello nu le pa hna nan dam cio ko lo maw? Pathian min cu thangṭhat si ko seh. Pathian nih dam lawm tein a kan umpi i tu chun caan zongah amah thangṭhat kho dingin hika hmunhma kan phak ter ṭhan caah amah min cu thangṭhat si ko seh. Kan dihlak tein a dir khomi vialte kan dir hna lai i amah amah kan thangṭhat hlan te ah nan pawngkam kha minung pahnih pathum kha Bawipa nih thluachuahnak in pe ko seh tiin kan i zuam cio hna lai. Kutlei kha hau thengmang lo ruang cu COVID vaccine aa chun lomi zong kan um caah kan dihlak tein Bawipa nih thangṭhat. Okay, kan i lawm si cun kut aa tlaimi zong nan um ahcun Facebook aa tuahmi zong nan um e kan i lawm tuk hringhran. COVID aa chun mi zong kan dihlak tein i chun hna usih law kut tlaih te zong kha kan dihlak tein tuah khawh ning i zuam hna usih. Kan hla pakhatnak kan sak hlan te ah kan chim cia bantuk khan hika hmunhma Pathian nih a kan umpi kan lungthin dihlak in amah thangṭhat hna usih law online siseh hika hmunhma rami kan dihlak tein ka himnak Bawi ka himnak Bawipa timi kan thangṭhat hna lai. Lung caan um bang har caan um hmanhseh tuar zia ka thiam cang. Ka thawn caan bang ka der caan zongah ṭihnak um ti. dai tein ti seh, Mirang holh in dai tein tiah kan zoh ahcun still ti seh. Still timi hi Hebrew holh in an lakmi si. Hebrew holh nih a chim duhmi cu still timi cu let go, release timi khi si. Kan Hakha holh in kan leh ahkhan cun thlah, na harnak vialte kha thlah, Pathian sinah pe. Na sining vialte kha Pathian sinah chanh timi khi si. Minung he harnak kan tonmi he aa dang cio. Ahohmanh nangmah na tonmi ka tonmi aa lomi khi pakhat hmanh um lo. Sihmanhsehlaw kannih kan thangṭhatmi kan i bochanmi cu minung pakhat si, Pathian si. Kan sining kan dihlak in amah sinah chia hna usih law dai tein timi hi mah thangṭhatnak supernak caah hmang hna usih. Ka thup law na thladem tangah ka pom law na kut ṭhawn lianngan in rili a hung i ṭek tla hmanhseh, nang he ka zuang lai tilet chungah. Ka Pa tilian chung Bawi siangpahrang, ka Bawipa nang na si ka hngalh. Mingun ka kawl, Khrih chung lawngah a ṭhawnnak dai tein zum ko tuah. Rili a hung i ṭek hna hmanhseh, nang he ka zuang lai tilet chungah. Ka Pa tilian cu Bawi siangpahrang, ka Bawipa nang na si ka hngalh. Dinhmun ka kawl, Khrih chung lawngah a ṭhawnnak dai tein zum ko tuah. Rili a hung i. Hmasabik ah caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭha in ko seh. Rak chuak khomi Khrihfabu chungtel nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei i online siseh hika hmun ah siseh pum rak kan ṭhawngmi zumtu hawile hna nan dihlak cungah lawmnak chim cawk lo kan ngei ti kha hmasabik ah vun chim ta kan duh. Thawngthanhnak lei ah kan luh hlan te ah ngaihchiatnak hrawmpinak kan vun ngei ta lai i tuzarh chungah Viber ah nan hmuh bantukin kan chungtel simi Pu Thawng Bik le Pi Hniang Sung i an hringtu an pa nih Laitlang ah kan liam tak. Cu ve ṭhiamṭhiam in Pu Van Uk Ngalang i chuahpi a u nih kan liam tak ti thawng kha kan theih i tuhi zarhchiar nawn in kan chungtel chungah hin ngaihchiatnak kan tawn. Ka hmun in ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna ti kha vun chim ta kan duh. Cun kan khua kan ram le kan tlang lei ah khin thawngpang ka chia tuk kaw ral pahnih karlak ahcun um si thawngpang ṭhalo hi kan theih tam ko. Thawngpang ṭha kan i thei peng ṭhan kho nak hnga Pathian sin tu ah hin thla cam ko hna usih ti kha vun chim ṭhan ta kan duh. I atu hi kan senior pastor nan hmu lai lo. Kan senior pastor hi IZCC ah Bawipa zanriah pek le thawngṭha chim ah a va kal ti kha nan mit nan hlam sual ah tiah ka vun than ta. Tu lio hi COVID-19 hi kan ram ah hin atu US ah hin a karh ṭhan ngai. Nikhat ah hin tingkhat tingkhat leng lengmang hi mizaw thar hmuh si. Cucaah cun kanmah state tu hi cu a phan deuh rih lo sinain ralrin taktak cu kan hau cang. I Khrihfabu cheukhat hna cu pum an pumnak kong zong kha a ruat ṭhan mi an um cang. I cucaah cun kannih zong hi zei kan lawh lai caah thei lo sana thlacam ko hna usih. Sianginn lei zong ah zeitindah an cawlcang ti kha kan ngiat pah kan zoh ko. Cun CD CDC nih zei a ti timi zong kha upa te nih zoh si ko i herh ning tein update khawh kan i zuam te lai ti zong kha vun than ṭhan ta kan duh. Mask hi tu hi kan thlah ngai cang. Sihmanhsehlaw kan ram ah zeidah cang a karh ṭhan maw a zor dah timi kha zoh lengmang a hau caah khan ralrin lei cu a sual hrim lo. Cucaah cun aa hruk khomi cu hruk ko hna usih ti zong kha forhfialnak bia mask hruknak kong he pehtlai in vun chim ṭhan ta kan duh i mah le duhthim cu voihnih ah chun cangmi cu a si ko. Sihmanhsehlaw ralrin lei paoh cu sual lo ti zong kha vun than le sawmnak le forhfialnak vun chim ṭhan ta kan duh. Hi nan theih bantukin tu kan pawng ah hin inn cu sak cuahmah a si. Aa dawh ngai. An lim dengmang si cang, an lim dengmang cang. Tukum chung hrimhrim ah lim ding in thlacam nen si. Kan lim zok khawh nakhnga inn satu zong nih ṭha tein dawh tein kan lim piak nakhnga tu tiang ah khin nan lut zapi cu luh khawh a si rih lo na tein a lut chungmi pawl caah cun a ṭha tuk. Tang he cung he rum lawng te rum hlei nga aa chap i a ṭha tuk timi kha lawng kan chim khawh rih, kan phak rih lo caah khan nan luh tikah nan thei lai. Cucaah cun atu hi kan fale hi siangngakchia 500 leng an um i rum hi an za hrim lo. Ka lei ah hin an khat, pin lei an khat i cucaah cun combine service kha voi hnih ah ṭhen in an tuah mi an ṭhen mi kha si. Cucaah cun hmailei kan lim si ahcun kan lim tikah cun zalong tein kan hmang kho cang lai. Cu ah cun phaisa tho rih lo mi hna kan um rih ahcun tho hram hna usih ti zong kha vun sawm ṭhan ta kan in duh hna. Thaizing caan ah zanlei caan ah hin pum rak kan hrawngmi zaangfahnak tein Reverend Mong Hlah le fanu te kha rak kan dir piak ta u law. Kutbeng hna he dong ta hna usih. Kan i lawm, nan ṭhu kho. Annih hi Georgia lei in a rak ṭhialmi an si, Reverend Mong Hlah si. Hika Indiana hin ah hin Reverend Biak Cung te Khrihfabu ah khin member a si. Tu bantukin pum na rak kan hrawng i kan i lawm tuk. Nan i man caan te zongah thazaang lak ding zong in rak kan hrawng pa lengmang u ti zong kha sawm kan in duhmi si. A biapimi thawngthanhnak pakhat simi cu kan Khrihfabu ah hin wedding hi um pah lengmang i rawlchumnak chumchuannak hi lungre theimi zong hi um pah lengmang si. Kanmah kan biakinn zong hi a tang ah khin coka cu kan nei. Lai rawl chuannak ding coka ṭha ngai cu kan nei i tithlennak belte aa rem lo. Cucaah cun zapi kha hlanh ding in kan rak ti lo i hohmanh hlanh kha a rak si lo. Sihmanhsehlaw nizan ah kan upa le nih meeting an tuah i kan Khrihfabu chungah khi bantuk hi tam inn ah chungṭuan te hna zong hi aa harmi an tam ngai cang caah zei si zongah special in kan Khrihfabu chung i va ngeimi zong puai tuah duhmi an um si i biakinn he hall he a hlangmi kan chungkhar kan Khrihfabu chung an um si ahcun khi coka rawl chuannak khi hman ter ko hna usih ti kha biachahnak an kan tuahpiak. Cuacun khi coka khi kan chungtel simi biakinn he hall he nan hman nan hman duh i hman nan timh i nan hlan si ahcun hman khawh si lai. Sihmanhsehlaw a man le zeitindah kan i tor lai timi cu OB nih fiang deuh in kan ceih ta lai ti si a fiang rih lo. A fian tikah thawngthan ṭhan khawh kan i zuam hna lai ti zong kha vun chim ṭhan thawngthan kan in duhmi hna a si. I Lairawl chuannak coka ahcun ṭha taktakmi khi si ko. Khakha nan herh sual ah tiah Khrihfabu zawnruahnak ngaingai he kan khanmi si. A ruang cu har ngai in kan khan. Belkheng, belkheng le thilri kan neihmi khi tampi ka hin kan chiah tawn nain voikhat chungṭuannak puai kan tuah hin khi inndang chuakmi khi an um lengmang i an rak kir ti lo hi kha bantuk ruangah khan kan har deuhmi tawn kha si. Khakha ṭha tein zohkhenh khawh kan i zuam lai timi pawl kha hlan si lai ti kha si ko. Ti kha thawngṭha thanh kan in duhmi hna si. Tu keimah ka dih in CE lei nih thawng an thanh lai, an dih in mino nih an peh lai, a dih in Pu Lai Thang te nih an peh lai. Zaangfahnak tein lungsau tein rak kan ngaihpiak ko u ti kha sawm kan in duh hna. Ka lawm. Cam tampi lak rak i tan ve. Kan nih lei si lei in thawng ka thanhnak hi a voi khatnak si i ka palh sung ahcun siang deuh tein si siam ah si vialte sin zong khan hal khawh ṭhan si. Nan fale an siam ah le cio sin ah khan thawng hal ṭhan khawh lengmang si ko. Thawngthang kan duhmi cu a ra lai dingmi niruk ni August ni 14 ah hin fanfare tuah kan i tim. Kan fale caah tiah a hlei in tim in kan tuahmi si caah nan fale tampi rak chuahpi ding kan in sawm hna. Tunai kan kan secretary pa le than cang bantuk khan zawtnak zong hi tlun khawh ṭhan si. Lockdown zong tuah khawh ṭhan men si. Mah ca cun tu zarh hi a donghnak zong si kho men. Cucaah cun kan fale lawng si loin mino le zong tampi chuah rak i zuampi rak i zuam te u. Cun nu le pa hrim kha nanmah zong nanmah tuah ding tampi um, nuamhnak tampi um. Zei si tin cu kan in chim rih hna lai lo. Mah lo cun nan rak i cawn cia sual lai te. Training hna kan nan kai sual lai, nan thiam tuk sual lai tiah khan. Cu ei ding phunphun zong ei ding lei zong ah phan ding um lai lo. Ei ding zong ka lei hin tampi kan zuar. Cun a biapi taktak mi cash kha tampi rak i ken te u. Cash kha tampi rak vai te u. A donghnak ahcun mah vialte kha kan mah kan fale ca lila khan si ko timi zong kha thawngthanh van duh ṭhan hna. Cun nan zapi tein August 14 in iruk ni ah zing pahra in zanlei panga tiang mah cu kan i tong te hna lai timi thawngthanh kan van duhmi si. Tampi ka lawm. Mino mino lei in thawngthanhnak kan van nei ve lai i caan a sau pah ko nain a ruah zia kan thiam u law herhmi deuh a si caah khan ti kan van tenh ve nak si timi kha hmaisa van chim ta ka duh. Thawngthanh ding hi phun nga si lai i chinchiah ding tete zong a si caah khan ti. Pakhatnak ah mino nih kan kalpi tawnmi Youth Bible Study kan timi kha mino nih kan kalpi ti lai lo high school high school ministry Bible study si cang lai i kan CE director Sa David Van Ceu Lian le a hawile nih an kalpi cang lai. Ningani zanlei paohpaoh ah Bible study si lai i nu le pa vialte kan fale high school a kaimi paohpaoh kha rak thlah piak khawh kan zuam hna u. Pathian bia in siseh cu bantuk cun hla tete in a herhmi tete in an cawnpiak hna. Cheukhat nu le pa nih mino he kan i cawh tikah Bible, youth Bible study kan ti tikah kan fale kha tam deuh cu high school a kaimi an si. Nu upa deuh he kan i cawh tikah an nungak thiam lai, an tlangval thiam lai ti a phangmi tete zong an um. Tutan cu hmailei cu mino he kan i cawk ti lai lo. Mino tu cu amah dang tein choir cawn lai maw a dangdang tete ah timhtuahnak kan ngei ṭhan te lai i youth Bible study kan timi kha high school Bible high school ministry Bible study si cang lai. Mino nih kan tlai ti lai lo. CE director le a hawile sinah kan ap cang timi te kha pakhatnak ah van theihter ta kan duh hna. Pahnihnak ah thawngfian theihternak si i nizan ah biahalnak tete phone an kan chawnmi tete siseh kan Khrihfabu chung a leng siseh an um caah tutan ah nizan ah CCI nih an tuahmi tournament ah kanmah Khrihfabu ZBC in kan i tel lonak ruang tete zong kha an kan hal i kan nau le zong cheukhat nan kan telpi duh lo tiah a ngaihchiami tete an um caah khan van fianternak van tuah ta kan duh. ECCI tournament hi ni kum kum hmasa 2019 ah khan rak tuah bal a si cang. Kum 20 zong khan tuah ding timhtuahnak si COVID ruangah khan tlam a tling lo i sport lei nih rianṭuantu zong theihternak thawngthanhnak an kan rak tuah bal. Ni kum ah khan kan chim chawnh tikah Khrihfabu base a si caah Khrihfabu nan kan tuah piak si cu kan tel ko lai timi kha bialehnak kan rak neih cang hna. Tutan ah kum thong hnih le kum 20 le kum khat an tuah tikah Khrihfabu base in an kal ko nain club kha an cohlan chih hna tikah kanmah Khrihfabu chungin club tete ah khan a thiamthiam khan a sawm i ṭhen hnih ṭhen thum na ṭhen tikah mino upa meeting kan tuah kan tuah tikah khan kan nau le kha kan au hna tikah khan a kir duh ding kan si ti lo. Kanmah le kanmah tete zong ah khan a theihthiam lonak a chuak sual lai, cucaah cun kan din ko lai kan ti i tutan ah hin CCI tournament ah kan i tel lonak si. A ruang bik cu Khrihfabu tein base in a kalmi si, Khrihfabu tein kan tuahpiak hna selaw kan i tel ko lai timi te kha van theihter hna kan duh hna i kan pa le zong cheukhat nih khi a lenglei nih kan pa le church chairman, secretary, pastor te nih an duh lo caah ti bantuk te hna biavak vai a chuakmi kha a si lo. Kan pa le nih tel ding in kan senh ko, sihmanhsehlaw rianṭuantu kanmah mino EC nih kan ceih tikah hihi cu kanmah kanmah theihthiam lonak a chuak sual lai kan ti ruangah khan kan telpi lonak hna a si. Kan fale kan nau le zong kan Khrihfabu chungah lentecelh a huammi kan i telpi hna lomi te zong kha nan ngaihchia hlah, caan ṭha um te ko lai timi te zong kha van fianter ta ka duhmi si. Cun a pathumnak ah inncung lei IT media kong he pehtlai in van theihter ṭhan kan duhmi cu tuan ah khan thawng thanh lengmang a si nain ai pummi kan tlawm, online caan hmangmi kan tlawm cah khan te a thar in Pathian nih kan dawt i cawlcanghnak tete um, Khrih biakinn in kan hlangmi tete an um, lawng lo ngai in summer chung siseh atu a tang rih mi zong hi a lawng lo ding tete tampi an um. Cu chungah cun biakinn kan hlan tikah form kan phit tikah khan form chungah khan hmen nan herhmi tete zong khan an phit ko nain kanmah rianṭuantu kalak le rianṭuantu kalak ah zei kan ti la, rianṭuan cio si tikah theihternak philh sual hrelh sual tete kha um tawn tikah khan namchan khawhraw in kan i tim manh lo. Inncung lei i rianṭuanmi atu i an tarmi pawl khi pehtlaihnak si te lai i kan fa kan nau le khi rianṭuanpi hi volunteer lawng te an si. Full time a ṭuanmi an um lo, hire mi pakhat hmanh an um lo, volunteer lawng te an si tikah khin timhtuahnak an neih ve cio lo ahcun a leng ah rianṭuanmi lawng te an si tikah khan tuan deuh tein a hlan in cutin deuh tein zarh hnih den ah hin thawng kan thanh kho law, wedding a tuah ding nan si zong ah cun pakhat khat nau thlacamnak maw zeimaw zeimaw maw Khrihfabu dang nih biakinn kan hman zong ah inncung lei khin nan hlan chih si ah khan cun khika contact number te ah khin min kan tarmi te ah khin theihternak kan tuah chih u law, nan duhmi nan herhmi kha mah te zong kha theihternak kan tuah chih te u timi zong kha van chim ka duh. Cu pinah a hlannak kong he pehtlai in biakinn hlannak ah hin ai tel song pawl cu ai tel nain PowerPoint atu kan hmanmi PowerPoint projector le live hi ai tel chih lo. Cucaah cun a dang tein amen te kha a dang tein an hauh chihmi si i PowerPoint le video live thlah chih duh ahcun a dang tein rianṭuantu sinah kan pa le sin a si lo zongah tachin in rianṭuantu sinah zakhet kha pek chih si lai timi zong kha van chim ta thawngthan ta kan duhmi si. Cun a palinak ah Pathian ṭha atu zong keimah ka dih hin sawmnak zong khan tuah lai ti kan Khrihfabu chung tete ah kan mino chung tete ah Pathian nih samhri a sih hna i thlacam piakmi tete hna zong an um, a ra lai ding zong ah thlacam piak ding tete kha kan um. Sawmnak kong he pehtlai in mino kan cawlcang cang caah khan ti zei biakinn kan khar ṭhan lai kha ai thei rih lo, sihmanhsehlaw atu mino choir kan cawng cang. Sawmtu lei zong nih nan re theih tuk hnga lo ding caah phone chawnh le eder hal len i va auh len si loin biakinn te ah hin choir kan cawn caan te kha rak sel u law, wedding invitation nan kan sawm duhmi tete zong kha maka zawn te khin pek khawh kan si ko. Rianṭuantu OB kan um peng ko, khika khin sawmnak te zong kan tuah piak u law, cuticun nanmah ca zong khan rian awl deuh lai timi zong kha van theihter ta kan duh hna. Cheukhat hika ah phundang van chim ahcun kan nau le vialte hna zong wedding nan tuah lai ah, va nan neih lai ah, nupi nan neih lai ah khan cheukhat cu nan busy le nan lang tuk ti lo, makha a si ding si lem lo, langh khawh tu kha zuam u la ti nanmah caah khan a hlung hlai deuh la timi te zong kha thazaang van pek kan duh hna. Kan khuanu pakhat van pial ta ko ning law, a luan ciami kum thum kum li hrawng hrang ah khan Khrihfabu dang a ummi si, biaknak lei hin ai pe lo ngai mi si, ai pe lo ngai, upat lei sang khin va nei mi pah ve mi si i an van hal bak in biaknak lei ah a van pe ciamam le thla thum chung hrim Choir a cawng peng pung hman a lang peng tikah khan a puai zong hi a sunglawi khun timi kha keimah min hmuh kutong zong ka hmuhmi si caah khan cucaah cun kan nau le nupi a ṭhi ding va nei ding kha cheukhat cu nupi kan ṭhi la va kan nei lai kan tel ti lo ti phun langh lo kan hmang ma kha a si awk salem lo timi te zong kha van theihter chih ta kan duhmi hna si. A donghnak bik ah panganak ah CBC USA nih angki in kan zuartermi CDM caah mino nih kan zuarmi tete kha amen a chuak dih rih lomi um caah khan zaangfahnak tein makha hi ramchung lei i CDM a tuahmi mi harsa mi hriam a tlaimi bawmhnak a si caah khan ti kanmah kha tam ngai kanmah Khrihfabu kha mino in tam ngai a bami kan si caah khan makha zaangfahnak tein a pe dih rih lomi nan si ah cun kan mino upa te sinah rak kan pek piak hram u law timi te zong kha van nawl chih kan duhmi hna seh. Lawmhnak tampi kan nei. Atu bantukin cangṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat in ko seh. A cang nih ka phawh ve tikah ka thiam he thiam lo pe holh ka thiammi te a zapi ka hman dih le i atu kan cha secretary a chim bang tu te tuzan nge chin ah a tongmi Pu Thawng Bia le Pi Sung Hniang timi kha kanmah chung cu kan si ve i kan ngeihchin ah kan ṭhumpitu Khrihfabu dihlak Cucawm nih zan i tuchun tuni zanlei caan tiang kan ngeihchin ah na kan ṭhummi cungah kan i lawm tuk timi te kha lawmhnak bia tawite chim ta ka duh. I atu kan cha secretary le mino chairman nih an chim bantuk te kha keimah nih atu bantuk te sawm lai hi ka chim kho veng hnga maw ti khi ka zaangmang hmanh ah ka hmu bal lo. Ka zaangmang zong ah ka mang bal lomi si. I atu te zong cu vei cang nih a ka pha ve tikah hi vialte hmai ah vei sawm la bia ka vung chim tikah khi ka zaangmang he ai lo. Le zeikhom sia a tu thla a ra laimi thla ni 21 zanglei pahnih ah khi kan zapi te nan fanu kan fanu Russia cu va nge ding a si ve cang caah khan hika khi kan lunglawmnak tuza kan ngaihchih nan kan hrawmmi bantuk te kha hika te ah khin kan lunglawmnak te ah kan kan hrawm ve u timi te kha kan zapi te hika a rami zong siseh tu chungah i pum kho rih lomi kan hawile te zong kha online ah kan hrawmmi kan unau te hna zong kha hika a ra laimi ni 21 mat zanglei pahnih ah khin kan lunglawmnak rak kan hrawm ve u timi te kha sawmnak ta te tuah ta kan duh ve. I atu mino chim a chimmi te kha keimah nih atu hi ka tong cang. I chim duhmi cu zeidah si ti cun va ngei cang le an nupi ngei cang ah pungnak chuah ti lo a timi te kha tu ka fanu hi si cang. Atu hi zat thung chung nan hmu ti lai lo. Keimah zong ka si a rem lo ngai. Cun nu le pa duhnak le fale duhnak khi ai mi hi cu tlawm khi tlawm te lawng za la 25% lawng te khi si cang i ka fa ri i pung ta ko lo ve kan ti cu te cu tuat ding te an an ti cang kha tua ri thla ti ah kha la sat tu fang lo kha kha si tikah kha mino lai a rian ṭuan ti hoi kan mino chairman te zong rak kan thei cia hram u timi te kha atu a tangmi a no belte ka cu a si khawh chung kan i zuam ve te la timi te kha ve atu somna ka tu ban te kha a rami nan dila pakhat hmang bak lo tein rak kan hrawm ve u timi te ka dong chim ka duh kai lo. Atu caan ah hin anmah an ra kho lo nain state dang ah ummi ar zuami an si tiah kan theih. Anmah zong lamhlapi kan um ko nain ZBC he pehtlai tein member si kan duh tiah an rak ti caah membership form kha an rak kan kuat i tu caan ah hin online in khan thla kan campiak hna lai. Anmah cu Bawi Lungngan, Hlikhing le Bawi Iangpar Hlikhing te chungkhar an si. Anmah hi an chungkhar minung panga an si i state dang ah an um i ZBC he chiatnak ṭhatnak ah pumkhat si kan duh tiah an ti i member an lak caah kan i lawm tuk. Lunglawm tein kan in cohlan hna ti kha chim ka duh i Khrihfabu cu Khrih i pum a si. Kan dihlak hi pum ṭeng nge kan si. Cucaah pum pakhat chungah hmunhma pakhat te ah fahnak kan ton tikah pum dihlak in a fak i kan pum chungah pakhat khat nih ṭhatnak a ton tikah kan pum paluk in ai lawm. Cu nih langhtermi cu nun hrawm nun kha a si. Chiatnak ṭhatnak ah pumkhat kan si tinak a si. Thlarau ti le rawl kan i hrawmṭi. Kan chiatnak kan ṭhatnak ah kan kalṭi ti kha a sullam a si. Pu Bawi Lung Ngan le chungkhar Bawipa nih thluachuah in pe hna sehlaw nan pahrang hmang in Khrihfabu caah Bawipa nih in hmang ko hna seh tiah thlaza kan in campiak hna. Nan TV hmaite ah khan rak dir u law atu ah hin Baibal carelnak le thlacamnak in apnak ka vun ngei ta lai. Cathiang ka vun rel hmasa lai. Efesa dal hnih caang 16 in ka rel lai. Vailam cung i a thihnak in Khrih nih an i ralnak kha a hrawh. Vailamtahnak cun miphun pahnih cu pumkhat ah a fonh hna i Pathian sinah a kirpi ṭhan hna. Cucaah nannih Jentail mi hna, ramdang mi le khual nan si ti lo. Pathian mi he cun laikhat nan si cang i Pathian innchungkhar chungmi nan si cang. Bawipa sinah thla kan cam hna lai. Bawipa kan Pathian, Khrihfabu hi nangmah ta a si. Na fapa ngaihchun na kan pek i cuticun nangmah ta si dingah na kan ham i Khrihfabu hi nangmah nih na dirhmi si. ZBC Khrihfabu zong hi Bawipa kan Pathian nangmah nih na dirh i nihin ah hin Bawipa kan Pathian kum 14 kum 15 dengmang chung lam na kan hruai i thlua na kan chuahnak kan hmuh tik kan lawm tuk na min kan in thangṭhat. Nihin tuzan lei caan zong ah hin member thar na kan chap. Pu Bawi Lung Ngan Hli Khing te chungkhar an si. Bawipa kan Pathian kan i lawm tuk hringhran na min kan in thangṭhat. Hi hna innchungkhur khar zong state dang ah lamhlapi an um ko nain ZBC Khrihfabu he pumkhat kan si lai, Khrih ah pumkhat kan si lai, chiatnak ṭhatnak kan i hrawm lai, Satan ral kan do ṭi lai, thlarau ti le rawl kan i hrawm lai tiah lungthin dih umnak in Bawipa Khrihfabu chungah chungtel sinak an lak caah kan i lawm tuk i lunglawm tein kan cohlan hna kan theihpi law nangmah zong nih cohlang hna law thlua chuah ko hna tiah an caah thla kan cam. Pumkhat kan si bantukin Bawipa kan Pathian chiat caan ṭhat caan ah hin unau bantuk tein innchungkhar pakhat bantuk tein nu le pa le fale bantuk tein kan i pehtlaih i cuticun Bawipa na ram kauhnak dingah hin kan dihlak na kan hman i cuticun pumkhat sinak kan langhter khawh pengnak dingah kan umnak ciocio ah nang nih kan zohkhenh law hi Pu Bawi Lung Ngan te innchungkhur khar zong hi an umnak ah nangmah nih umpi hna law khuaawng pemhter hna law thlua chuah hna law cuticun Bawipa Khrihfabu he pehtlai tein an ṭhut an dir i hmailei caan zongah a caan a rem tikah hmunkhat te ah hika zongah hin kan hmuh tawn ṭhan nak lai zong an caah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian, Khrihfabu nih kan caah zei thil ṭha dah a tuah lai tinak cha in Pathian nih a kan pekmi kan talent hmang in hin Khrihfabu in Pathian sunparnak caah zeidah kan tuah khawh lai ti kha an thlacamnak a si zungzal i nangmah nih Khrihfabu caah na hman hna i thlua na chuah hna ding zongah an caah thla kan cam. An fale hna hi khaka hmun ah kuan sak tikah zeizong vialte ah an tlamtlinnak nangmah si law cuticun Bawipa kan Pathian Khrihfabu he lamhla ummi si hna hmanh sehlaw kan thinlung in aa pehtlai pengmi le nangmah pumkhat kan sinak le chungkhar kan sinak hi an theih zungzal i cuticun Bawipa kan Pathian kan umnak ciocio ah nangmah nih na kan zohkhenh i thlua na kan chuah dingah thla kan cam. Na fale hna cungah nangmah thluachuah vanluhnak zungzal um sehlaw Khrihfabu le na sunparnak ca hmang hram ko hna tiin kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Kan i lawm kha vial salai. Sile kan zapi dir in number 312 hrawm hna lai. Ka nunnak in sung deuhmi nangmah kongah um ka duh chin bik na thi tiang in ka ṭawl law nangmah kongah ka umter ko tuah. Nifatin fatin ngol loin loin na thi tiang ka ruahter tuah. Nun ṭha dawtnak thli ṭha in keimah kha run ka ṭem ko tuah. Hi thlemhang vawlei cungah nunnemnak in khua ka kalpi tuah. Nangmah kha kan bochan caah ka kal bal lai lo keimah lam kha. Nifatin fatin ngol loin loin na thi tiang ka ruahter tuah. Nun ṭha dawtnak hri ṭha in keimah ka run ka ṭem tawn ko tuah. Ka thi caan a tlun tiangin nangmah kha dawt chin kan duh Pathian. Vancung khua ka hung tlung tiang na dawtnak he ka ṭhen hau Pathian. Nifatin fatin ngol loin loin na thi tiang ka ruahter tuah. Nun ṭha dawtnak hri ṭha in keimah kha run ka ṭem tawn ko tuah. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl rung kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan zapi tein van dir ṭhan ta hna sih law ka ngeih vialte pe hmanh ning law timi kan van sa hna la. Cathiang ka van rel ta lai. A mi vialte hna, Bawipa cu ṭih tuah u. Amah a ṭihmi nih cun an herhmi thil vialte kha an hmuh. Chiandeih hmanh hi rawl hmu loin an um tawn i rawlṭam in an vak tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl a zulmi cu zeihmanh an baumi um bal lo. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, dawtnak le velngeihnak he a khatmi kan Pathian, a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat um ko seh. Bawipa kan i lawm tuk hringhran, vawleicung khuazakip ah lungretheihnak le ngaihchiatnak um lio lakah Bawipa kannih na fale ZBC Khrihfabu hi vialte minung hna zong nangmah thangṭhat kho ding na tlang thiang ah Bawipa na kan pumh caah kan lungai lawm tuk. Bawipa na mi na fa hna nih hin Bawipa nangmah ṭih le Bawipa na nawl zulh hi Bawipa zeizong vialte kan herhnak hi a tlinnak a si ko ti hi a theimi kan si i hi Khrihfabu zong nih hin Bawipa pekchanhnak lei zong hi Bawipa Bawipa na nawl zulh a si ti zong hi fiang tein kan theih chinnak hnga ding ca thluachuahnak kan pe hram ko. Bawipa tuni caan zongah cheuhra cheukhat in siseh kutput thawhlawm in siseh building ca zong a siseh CDM ca zong a siseh Bawipa herhherhnak in Bawipa na hmaika ah Bawipa kan rak chuahpi cio cang hna. Bawipa hi chaw vialte hi Bawipa nangmah nih Bawipa hong kan cohlan piak law hmailei ah Bawipa nangmah sinin Bawipa pek awk zong kan hmuh zungzal i Bawipa hi nak tam zong an pe kho zungzal mi kan sinak hnga ding ca thluachuahnak kan pek piak hram ko. Kan i lawm tuk hringhran. Kan chaw kan zeizong vialte na kut thiang apin hi bia vialte na fa Jesuh Khrih pakhat lawng bochan hal pa Pathian. Amen. Atu zing caan ah mah thangṭhat khawhnak caan ṭha caan sung kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa thangṭhatnak caah Bawipa ṭha timi rak si lai. Bawipa cu a ṭha hringhran, sual thei nun harnak vialte in keimah kha. Bawipa nih sunparnak kan coter ko seh. Bawipa ṭihzah bu he Cathiang rel ṭi ding in dir hna usih. Tuzan lei kan rel hnga dingmi Rom dal ruk cang khat in cang 23 tiang a tlangpi sualnak ah kan thi Khrih ah kan nung. A si ahcun zeitin kan ti lai? Pathian vel cu karh chinchin seh tiah sualnak cu kan tuah chin lengmang lai maw? Tuah naisai hlah, sualnak ah cun kan thi cang, zeitindah cu chungah cun kan um peng khawh lai? Khrih Jesuh he pehtlaihnak chung i tipil kan in ah khan a ṭhatnak in pehtlaihnak chungah kan i hnim ti kha nan philh dara. Cucaah ti chung i tipilnak kan vun in ah khan amah he vuiṭi kan si i a thihnak ah kan thi ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrih cu Pa sunparnak ṭhawnnak nih a thawhter bang khan kannih zong nunnak thar ah kan nung ve lai. A thihnak ah amah he kan thi ṭi ahcun nunnak i thawhter a sinak ah kannih zong thawhṭiter kan si ve lai. Kan minung hlun cu Khrih he vailam cungah thah a si cang ti kha kan hngalh. A sualmi kan minung hlun cu zeicahdah thah a si ti ahcun sualnak sal kan si ti nakhnga lo caah a si. Cucu zeitindah a si ti ahcun minung cu a thih tikah cun sual ṭhawnnak chung khan a luat. Kannih cu Khrih he kan thi ṭi cang ahcun amah he kan nung ṭi lai ti zong kha kan zumh. Zeicahtiah Khrih cu thihnak in thawhter a si cang i a thi ti lai lo ti kha kan hngalh. Thihnak nih a cungah nawl a ngeihnak zeihmanh a ngei lo. A inmi thihnak cu voikhat ah zalak in sualnak ruang i a thih kha a si. Cun atu i a nungmi nunnak cu Pathian ca nunnak a si. Cu bantukin kannih zong nih kannih cu sualnak ah kan thi cang i asinain Khrih Jesuh he i pehtlaihnak thawngin Pathian ah kan nung tiah nan i ruah awk a si. Cucaah thi a hmangmi na pum kha sualnak nih uk ti hlah sehlaw pumsa duhnak kha in zulhter ti hna hlah seh. Cun nan pum a zeihmanh kha thil ṭhalo tuahnak ding caah sualnak kha pe ti hlah u. Thihnak in nunnak ah thawhter ṭhanmi bantukin Pathian sin tu ah i pe u law dinnak tuahnak ding caah nan pum cu an ningpi in Pathian cu pe ko u. Sualnak nih cun in uk hrimhrim ti hna hlah seh, zeicahtiah nawlbia tangah nan um ti ṭung lo, Pathian vel tangah pei nan um cang cu. A si kun ahcun zeitin nawlbia tang um ti loin Pathian vel tangah kan um cang caah kan sual awk a si lai maw? Si hrimhrim hlah. Bawi pakhatkhat sinah na nawl kan ngaih lai tiin nan i pek ahcun nannih cu cu bawi a nawl nan zulhmi sal cu nan si. Cu bantukin sualnak cu a nawl nan zulh ahcun sualnak sal cu nan si i sualnak nih a chuahpimi cu thihnak a si. Cun cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Pathian cu a nawl nan zulh ahcun cu a nawl ngaihnak nih a chuahpimi cu Pathian he i remnak kha a si. Sihmanhsehlaw Pathian cu lawm cio ko u sih. Zeicahtiah nannih cu sualnak sal nan rak si nain cawnpiaknak nan hmuhmi chungin a ummi biatak kha nan lungthin dihlak in nan zulh cang. Sualnak chungin luatter nan si cang i dinnak sal kha khan nan i cang cang. Hi bantukin tahchunhnak bia ka hman hi nannih nih nan hngalh khawh deuh nakhnga ka duh caah a si. Hlan ahcun a ṭha lomi thil tuah awkah thurhnawmnak le ṭhatlonak sal nan rak si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in atu cu a thiangmi thil tuah awkah dinnak sal nan si awk a si. Sualnak sal nan rak si ah khan dinnak chungin nan rak luat. Asinain zeital a miak nan hmu maw? Atu i nan i zahpimi thil dah ti lo hin cun zeihmanh nan hmu lo. Cu hna an donghnak cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw atu cu sualnak chung khan luatter nan si cang i Pathian sal nan si cang. Nan mi cu Pathian sinak pekchanhmi nunning a si i cu nih cu a chuahpimi cu zungzal nunnak a si. Zeicahtiah sualnak man cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si i cu nunnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih he aa pehtlaimi nunnak a si. A Pathian Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa sinah kan kun lai, thla kan cam hna lai. Pathian kannih vialte kan Pa, na kan zohkhenh, na kan ven i zarhkar khat chung kan tlawn kan lennak cio, kan ṭhut kan umnak cio ah him tein na kan ven. Tuzan lei caan ah hin Bawipa kan Pathian na biakinn thianghlim chungah ra in nangmah thangṭhat kho ding in hi vialte na fale hna hmunkhat ah tonnak caan sunglawi na kan zaangfah ca kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Kannih sinah a ra kho lomi online in hmunkip kakip in a rak kan pumhpimi kan hawile zong hmunkhat ah nangmah in thangṭhat ṭi kho hlah hmanh usih law kan umnak cio in nangmah sinah thangṭhat kan in pek i hmunkhat te ah nangmah kan in biak ṭi khawh ca zongah kan i lawm tuk. An umnak cio Bawipa nangmah nih umpi hna law zohkhenh ko hna tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, nihin chun ka na biakinn thianghlim kan rat tikah kan pumpak cio hi minung kan si caah thilrit a phunphun he ka kan ra ko lai. Bawipa kan Pathian nangmah nih na kan hngalh dih. Kan herhmi zeidah a si zong kha na kan hngalh dih. Cathiang nih na biakinn thianghlim cu nangmah umnak a si tiah kan cawnpiak i nangmah thangṭhat awk ah kan rat tikah hin na hmai hmuh kan duh i na aw theih kan duh i nangmah sin a rami ṭhawnnak zong co kan duh i kan thilrit vialte zong hika hmun ah ṭhumhtak in Bawipa kan Pathian teinak he hika hmun in kir i nangmah fanu fapa kan sinak kha na tette si khawh hi kan duh tuk hringhran. Cu thil cu Bawipa kanmah tuah khawhmi si lo ti kan hngalh i nangmah lawnglawng tuah khawhmi si ti kan hngalh caah na sinah bawmh hal in thla kan cam. Kan dihlak kan thilrit hi nang nih kan chang law kan lakpiak law lungdai hnangam lunglawm tein hika hmun ah kan chuah tikah hin Bawipa nangmah ṭhawnnak kan sinah a um i cuticun kan innchungkhur khar in kan pawngkam in a herhnak hmun ah nangmah fanu fapa kan si kha tette a langhter khotu kan si khawhnak lai kan bawm law kan caan hi nangmah nih uk ko tiah hmasa bik ah thla kan cam. Kannih sinah hin a ra kho lomi a zaw a fakmi an um. Cu hna cu Bawipa cheukhat cu sizung ah ummi an um, cheukhat cu inn ah kuahmi an um. Maw Bawipa kan Pathian an umnak cio ah nangmah nih umpi hna law lengkai hna law damtertu Pathian na sinak cu an cungah langhter in damnak zaangfah hram ko hna. Kannih sinah lunglawm tein nangmah thangṭhatnak hmun ah na tel khawhnak lai nang nih Bawipa umpi hna law cuticun Bawipa kan Pathian damnak zaangfah cio hna law hi an dam lo ruangah an thinlung chungah fahnak ummi vialte zong nangmah nih lakpiak hna law lungdaihnak le hnangamnak le ruahchannak nangmah nih zaangfah hram ko hna ti zong hika hmun in thla kan campiak hna. Maw Bawipa kan Pathian, nihin kan Khrihfabu zong nangmah nih na kan dawt i maw Bawipa kan Pathian a phunphun in rian kan ṭuan. Khrihfabu chungah pastor te kan um, Khrihfabu upa, nubu upa, mino upa, CE sayamah te le committee phunphun tiin cawlcanghnak kan ngei. New Life Ministry zong Bawipa kan Pathian kan liang ah na kan khinh i Bawipa nihin ni tiangah hin ṭuan cuahmah a si. Cu vialte kan cawlcanghnak ah hin kan lu a simi Bawipa nangmah hi kan in herh bik ko. Bawipa kan Pathian kan pahrang cio hmang in na kan khinhmi rian ah hin minung ca si loin Bawipa ca ka ṭuan ti lungput kan ngeih khawhnak ding zong ah hin kan bawm law cuticun Bawipa kan Pathian nangmah ca hin kan caan kan nunnak kan zeizong te kan pek i na kan hman cio i Khrihfabu damnak ding le ṭhawnnak ding ah hin Bawipa thlua na kan chuah ding zongah na sinah thla kan cam i cuticun nihin tiang lam na kan hruai bantuk hin hmailei caan zongah lam na kan hruai i nangmah nih na kan kawhhnawh chan a simi zultu ser khawh ve ding dirhmun tiang zongah hin thlua na kan chuah i kan pumpak cio nih hin zultu a ser khomi kan si khawh ding tiang zong in kan bawm law Khrihfabu hi thlua chuah ko tiah na sinah thla kan cam. Atu zong ah inn kan sak cuahmah mi zong khawndennak harsatnak um lo tein hin tiang nangmah nih lam na kan hruai tluang tein an sak khawh ca khan na lawm tuk. A rauh hlan ah an kan limpiak khawh i dawh te le fek te le rem tein an kan limpiak i kan duhnak vialte tlam a tlin i cuticun na sunparnak ca le na ram kauhnak ding le Khrihfabu damnak ding ah si khawhnak ding ah hin hi an sak cuahmah mi inn le lo zong hi Bawipa na kut ah kan in pek i a satu nunnak zong na kut ah kan in chanh ṭhan. Hi inn saknak ding ah tiin thluachuah na pekmi hna kut a rak samhtu vialte pumpak pakhat cio an cungah thlua chuah chin lengmang hna law an kawlhawlnak kong pemhter ko hna. A pe kho rih lomi zong nih pek ding ah thlan cam cuahmahnak cung zong ah Bawipa nangmah nih tlamtlinter law cuticun Bawipa kan Pathian hi inn le lo kan saknak ah kan kut kan samh cio i cuticun tlamtling tein kan lim khawhnak dingah nang nih kan bawm ko ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian nangmah cu kan vengtu na si, kan zohkhenhtu na si. Company kip ah rian na ṭuanmi vialte hna nangmah nih umpi hna law ṭihnungmi ral vialte chungin an tlun an kalnak ah na zohkhenh hna lawng si loin Bawipa kan Pathian kan celh lomi hneksak tukforhnak chung zong in nangmah nih na kan luatter i cutite cun Bawipa kan Pathian kan rianṭuannak hmunhma cio zong ah hin na tette kan si khawhnak ding kan bawm law kan zaangfah ko tiah na sinah thla kan cam. Kan fanu kan fapa le hna cheukhat sianginn kai thok ṭhanmi an um cang, a thok lai cuahmahmi le Bawipa a kai rih lai dingmi an um. Cu vialte hna zong kum hram thok in kum dongh tiang nangmah nih lamhruai hna law ṭihnung tukmi tui COVID-19 damlonak zawtfahnak chungin siseh, miṭhalo hna kut chungin siseh, ṭihnungmi kan ral Satan pa kut chung zong in him tein na zohkhenh hna tein sianginn kan cam. Dawr a ngeimi hna, restaurant a ngeimi hna, te rianṭuan a cungah hin nangmah in nangmah sunpar tein dinnak felnak rian an kan campiak hna. Cun ral Bawipa ral nak ruangah mitthli le ṭihnak in a chambau in le um cu vial law an harnak cu pi hna in lungdaihnak law uknak ṭha cung kan phak khawhnak ding cun pulrai a tlungmi kan miphun sinah hin luat hmuhter i Bawipa kha nak dingah kan zaangfah hram kan umnak hna law kan president cabinet vialte le Bawipa an dihlak cungah nangmah thluachuah tlung seh. ngeitu vialte zong nangmah nih thop hna in hi US ram le dai te le rem tein vawlei cungpi rem hmang chin nak ata tu na salpa hran ca hin chuah ko. vialte cu lo ding cang a ti hna. Keimah keimah ma Bawipa Khrih ka cawn ve bantukin nannih zong nih keimah nawl kha i cawn ve u a ti. Bawi Khrih lung put cu i cawn ve cio u si Khrihfa hna, Khrihfa hna. Chairman pa nih keimah thawh a har thawngthanh ding pakhat te ka ngei i nangmah nih rak ka thanh piak ko ka ti cu cheuhra cheukhat nan i putmi cabawm te si ṭheo lai kha biakinn hmai ah an hmuh i ta simi nih OS sinah rak hlam te ulaw a hlam dun um lo sual cun cheuhra cheukhat ah kan rak tenh chih te lai timi kha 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 thawngthanh ta kan hun duhmi si. Tu zanlei caan ah i ruahṭi hna usih tikah thimmi Baibal cacang hi Filipi ngan pali a hme 12 le 13 a hme 12 le 13 a ngan pali a hme 12 le 13 kan rel lengmang mi le kan zaten kan theih dihmi Baibal cacang a si. Herhbau in um kha zeidah a lawh ti ka hngalh. Cun a hleihluat in ngeih kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh. Cucaah khuazeika hmanh ah zeitik caan paoh ah ka paw a khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngaih ah siseh, tlawm tuk ka ngaih ah siseh, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Phung thawngṭha ka chim lonak hi tlawmpal vung sau dengmang in ka thei i a ngeih zong khi ka ngai pah kan vei nan sin i hiti dir i thawngṭha chim kha thla hnih hrawnghrang kha ka vun dam pah lo le sekhan ka kal le surgery ka tuah ṭukṭek he khan caan kha vung liam ngai i a ngeih zong ka ngai tim te kha a hun chim ta ka duh. Kei hi thawngṭha ka chim fatin phung ka chim fatin hi tlangtar hi ka thim bal lo ruang cu ka u le pawl nih an rak chim lengmang i a cheu khat ca khan cun a zulh hmanh kan zulh khawh hlan ah khan nawlngaihnak ti hrimhrim khi a kan neng phun in khin um a hmangmi kha kan um i keimah nih ka nolh chih vun ti khawh sai lo cun a zulh zulh lo ne neng sual hna lai ti khi ka phang pah tawn i keimah hi tlanval lio hin ka rak si pah tawn ve. Zeitindah an chimmi hi kaa nunpi khawh lai ti nak nakin ah an chim tam tuk cang i ti phun in khin ka rak um caan kha um i ca cun kei tu hi nawl ngeih tu kha an chimmi kha ngaih ve i a nawl ngeih tu kha kaa zuam ve. Keimah thawng chim ka tin hi khat te hin cun kan tlangtar kha ka chim lem lai lo, ka u le pawl ka rinh hna timi kha biahmaiṭhi ah a hun chim ta ka duh. Atu ka thimmi Baibal cacang hi phungchimtu tampi nih voi tam tuk an chim cang i kan theih cangmi kha si. Kan chim ning le thazaang kan i lak cio ning zong kha a dang i Dr. Van Ram Uk nih timi cu Baibal hi vai ah bia ka rak hal bal i Baibal hi Pathian a zumtu hna le a zultu hna nih Pathian he an i pehtlaih ning, an ton ning le an hmuh ton ning, thazaang an i lak ning, harnak caan ah zeitin dah thazaang an lak i timi an ṭialmi tuanbia thil sining kha a si i kannih nih kan rel ṭhan tikah kan nunnak ah zeitin dah sullam ngei i kannih caah zeitin dah thazaang kan i lak ve ti hi a biapi ee ti khi a rak ka chimh tawn i kei nih tuzing caan ah mah hi Baibal cang thim in ka hun cherhchan in tlawmpal te chim ka hun in tim tikah ka chim duhmi kha a zei dangdang nakin kan sining te atu nih hin kan ton ning le kan tonmi thil le kan sining te hi lungsi hnangam tein kanmah kan ruah ning si lo zongah kan duh ning a si lo zongah Pathian min in kan cohlan thiam le lunglawm tein kan kalpi thiam hi kan ca damnak a si, lawmhnak a si timi te kha caan tawi te chim ka hun i zuam lai. Paul nih hi ca a ṭial tikah thong chung in a ṭial. I Pathian a zum taktakmi hna le aa bochan taktakmi hna nih lunglawmhnak le ngaihchiatnak kong an ṭial tik hin keimah ka hmuhton ning in le hiti keimah pumpak ka hmuhton ning siseh, keimah ka mit nih a hmuh khawh tawk siseh, a ling telet khi a lo tawn. Zeicahtiah harnak fakpi an in lio ah, mitthli tla in an um lio ah, mi tampi caah cun zei ruang dah Pathian nih hi thil hi ka caah ka cung hin a tlunter hnga tiin vei kan thlacam le kan tete khan le kan holh hmanh khi aa dan ding a si lio ah khin annih cu lawmhnak an rak khat i thongchin um lio ah hiti hin Paul nih a ṭialmi hi vei khi minung sinak ruah cun khuaruahhar ngai khi a si. Bawipa cu tukhal bantuk in a ka vengtu a si, ka herhmi vialte a ka pek dih timi Bible cang hna khi thih lohnak an ton lio ah an rak rel bikmi Bible cang si ti si i Pathian aa bochan taktak mi hna nih Pathian an rak zulh ning le lawmhnak ngaihchiatnak an rak ton ning le thazaang an lak hi phundang ngaingai a si. Paul zong nih lunglawmhnak i a khah lio hi thong in a um lio si timi te kha hun chim ta ka duh. Zei ruang ah dah lungsi hnangam tein kan tonmi ah kan i lungsi khawh lo, kan vuivai zungzal. Aw, mi vanchia ka va si dah hei ti pungsan in lungtling lo ngai hin zei ruang dah kan um zungzal? Hoi hlei in maw kan sifah? Hoi hlei in maw kan re thei? Hoi hlei in maw kan vanchiat? Kanmah nak vanchia deuh hi an um lo maw vawlei cungah? Kanmah bantukin harnak a tong ve hi tah an um ti lo maw? Kanmah lawng kan si caah mah lungsin ngam lo le i lungsi lo ngaingai in hin kan nunnak hi mi tampi nih caan kan hman tawn ti khi bia ka hal lengmang. Kei hi phung ka chim tikah tangdanh na hmang tawn an ka ti i vei keimah nih kaa nunpi khawh deuhmi Bible cacang le thil sining te ka chim tuah lai ti hin thim awk hi ka ngei tuk lo i keimah zong nih kaa nunpi khawh dih rih lomi, keimah zong kaa zuam cuahmah ve mi thil hi lawng te hi ka chim i nihin ka chim dingmi zong hi kaa nunpi kho bak ve lo. Keimah zong hi caan tampi cu ka si ve, thazaang ka la ta sia mi zeitin dah ma hi hi ka vuivai lengmang, ka ka hmurka nih chuah lo hmanh ah, ka hmurka chuah lo hmanh ah kan thinlung nih a temtuarmi tampi um cu mu. Lungtlin lonak le ngaihchiatnak le i lungsi lonak kha tam tuk. Hopaoh nih hin kan ngeih tikah, hopaoh nih hei ti ko usula mi tam deuh nih kan ngeih tikah cucu cu kan re a theih hlei ruang ma si ti khi ka re maw thei hlei ti khi keimah le keimah ka hal tawn. Nihin ni ka nunning le ka sining hi a liam cangmi kum 15 ah ka rak in rak cuan ahcun ka mang hmanh nih ka manh kho lomi dirhmun si ko. Sihmanhsehlaw cucu cu kum 15 lio hi dirhmun in rak dir ning law kan hei ti tikah US ram cu thaithawh zanriah le hrukfen ei le hi ti Laitlang le kan lungre thak theih zungzal mi kha cu ka le hin cu lungre awk um ti lo cu mu. Khi dirhmun khi kan phak si cun vanram bantuk pei si ko cu ti kha kum 15 lio kan rak ruat. Sihmanhsehlaw kan phan i kan lungre theih a dih ma cun dih hlei hlah, kan di riam maw di riam hlei hlah. Kan duhmi thil tam tuk rih, kan herhmi thil tam tuk rih, kan vuivaimi thil a tam tuk rih i mi tam mi cheukhat caah cun kha lio nak hmanh khan atu in tam deuh zei ruang dah si hnga ti khi ka ruat. Keimah la keimah hrimhrim hi bia ka hal lengmang. Cucu zei ruang dah kan i lungsi khawh lo timi a ruang hi phun tampi a um lai. Cu hna lakah cun keimah nih pakhat pahnih thum te a vun char ka duhmi cu minung kan si, ahopaoh nih vei ah thil ṭha a duhmi kan si. Hakkauhnak timi kan ngeihmi, hakkauhnak timi hi kan nunnak ah fak tuk in a luh tikah cu nih cun i lungsi lonak, kan nunnak i lungsi lonak fak pin a chuahpi. Hakkauhnak kan hei ti tikah tangka hi a hmasa bik ah tangka nih zei paoh cawk khawh dih tikah maw, tangka nih zei paoh tuah khawh dih kan hei ti tikah minung sinak in kan herhmi thil cu hakkauhnak paoh hi a kan tilah duhnak cu kan ngei dih ko eh. Thilri chawva duhnak cu kan ngei dih ko. Pastor te zong tangka kan duh ko, aho paoh nih kan duh ko. Sem hmanh seh hakkauhnak kan ti tikah a hleihluat in duh tuk i i zat um lo khi a za cang ti um lo. Hoi nih an duh cio ko nain kan duh ning le kan duh a fah ning khi a a fak hlei khun in kan vei tikah kan va duh tikah khin nihin ni Bawipa nih thluachuah a za lak i a kan pek ko mi hi a za tiah kan ruat kho tawn lo. Cu kan duhnak cu a va tlin zong ah khin a va tling kan ti tikah thil pakhat kha tiah fak ngai in kan duh. Caan tampi cu kan vun hmuh ko, kan vun hmuh tikah kan duh cu a tling hlei maw, kan hak kauhnak pi cu a tlau maw ti cun tlau hlei lah a dang thil khi kan hei banh ṭhan rih. I lungsi khi a um naisai lo. Kan duhmi a tling deuhdeuh rua minung sinak kan tiah kan i ruat zongah kan lungretheihnak kha a zor hlei lo. Hnangam lonak kan ngeihmi kha a zor hlei lo, kan hnangam hlei lo. Lawmhnak zong kha kan hmu hlei lo, a kalh hlei lo kan nunnak ah. Vei ah hlathlaitu pawl nih vei minung lungretheihnak depression kong lungretheihnak hi zei ruang dah chuah timi khi an rak hlathlai i cucu sau zong sau pah cang nain thongkhat zakua an sawm thongkhat zakua 50 kum sarih in thongkhat zakua 90 kum tiang khi ah mah tiang kha hlathlainak an rak tuah i kha hlan kum mu atu lio si loin kha hlan kum nakin zeitluk in dah income a tam deuh minung kan khuasaknak sa zeitluk in dah fawi deuh timi khi an rak vei kha hlan kum nakin thongkhat zakua 50 kum sarih in thok in kum 90 karlak tiang kha an rak tuahmi si khan nung kha cu a lo ti minung nih America ram chungah mu America ram mi nih chungkhar cio nih income hunhui kan ngeihmi hi a let hnih bak in a kai ti si. Foinak chim ahcun khuasak tintuknak thaithawh zanriah hrukfen ei kong ah chawva kan herhmi hi a let hnih na sinpi let hnih kan hmuh ti si. Sihmanhsehlaw cu ahcun vei lungretheihnak maw te hna mah le mah i thahnawnnak te hna mah cucun nu le va i ṭhennak te hna mu le sewa tonghnak te hna lungretheih zawtnak nih a chuahpimi hi a zor hlei ma ti cun zor hlei nai sai lo income cu a kai na te lunglawmhnak hi kai lo in a zor ti si minung nunnak mu kai lo in a zor a let sa tuk bak in a kai ti si kha bantuk lungretheih zawtnak kha mu lungretheih zawtnak kha bantuk lungretheih zawtnak nih a chuahpimi thil sining incident pawl kha report pawl kha a let sa bak in a kai ti si cu nih a piahmi cu minung sinak in kan duhmi thil hi kan lungretheihnak kan sivanghnak a zor tak taktak tu a hrampi an rak si lo ti kha fiang tein kan hmuh. Kan income kai lai i sipuai ṭha lai i tangka tampi ka hmuh lai i ka lawm cang lai vawlei hi vanram bantuk si cang lai ti hi lungwah a si lai sai lo ti kha fiang tuk in nunnak hrimhrim nih hin a hmuh ti kha an vun piah duhmi si. Tangka nih happiness timi lunglawmhnak hi a caw kho taktak lo. America mipi nih Awngbali zuhmi ah khin mu lottery timi awngbali khi voi dasi sai hrawng in cawk lengmang mi he voi khat hmanh ka caw bal rih lo tu tiang cu. Khi ah khin ma khi ticket cawknak ah khin kum khat ah 70 billion hi a tlangpi mu 70 billion a phak deuh lo caan khi um a lonh deuh caan khi um 72 billion te phak caan khi um sana te a tlangpi in 70 billion hrawng lang man lengmang hi ticket an cawk ti si. Million pakhat hi ting hra si billion pakhat khi billion pakhat khi keimah ka tuak nang cun ting thong hra si. Ka palh men lai, ka palh men lai mu khi tuak khi vai kan i palh keimah lawng ka si lo ni palh cio ti rak tuak cio te la billion pakhat khi ka tuak i ting thong hra ka chuah. 70 billion cu a tam taktak. Mah khin a paohmi hi mi tlawmte an si i a tam taktak a paohmi zong hin um i million 300 leng te hna million 300 400 karlak a paohmi hi tampi an um theo. America ram lawng ah si loin ka dang ram zong ah an um. Million 300 cu a tam taktak American dollar million pakhat ting hra si million 300 cu vai a tam taktak cu mu million 10 ting 100 cu si ti million 300 cu ting thong dok si cu tam taktak. Hiti vai ahcun nun chung hman cawk lo bak khi si. Khi bantuk a paomi hi an nunnak lawmhnak in a dawngmi hi an tlawm tuk. Pakhat pa cu million 315 a po i Amah chungchuak a fanu le a tunu hi mulit sewa tawnghthamnak in an thi. Kum li a si hnu ah amah cu tawdawng sa chuah ṭhan. A mak ngai. Vai ah tahchunhnak pakhat te kan hei lakmi khi si maw an tam tuk kha bantuk kha. Europe ram ah cun ka rak rel belmi chatin ka cinken ti lo nu si vei a nunnak kha donghnak a rawk tuk cang i lottery zuartu company kha taza cuai hna an ti nanmah ruangah ka nunnak rawk tiah mu hi pa zong nih hin a timi cu ka ongmali ka pauhnak ticket ka hmuh lio ah hin rak thlek dih ning law ka ca hin a ṭha deuh hnga aw ti kha tette khan ti si hai chim duhmi cu hi ti vawlei sining kanmah minung sining in kan hei cuanhmi aw ka khin lunglawmhnak um ka khin hnangamnak um khi ka khin thanuamnak um tiah minung sinak in kan ban sawsawhmi thil nih hin a kan pe bak lo timi hi Bible nih a kan cawnpiakmi lawng si lo nunnak hrimhrim nih fiang tein a kan hmuh ti kha ka chim duhmi a si. Cu minung sinak kan kan hak kau kan duh a fak kan i lawmhnak kha tling kho lo. Cu nih cun caan tampi cu kan ngeih ciami le kan ngeih ciami thilri le kan ngeih ciami lawmhnak hmanh khi a kan chuh ṭhan tawn. Vei tuanbia an chim tawn i Golconda diamond vei khi kan ti la mine timi maw diamond khor hi an chim tawn i vei India ah khin a rak um ti se hi vei mah cu mah diamond chuahnak dum rak ngeitu hi Ali Hafek tiah an rak ti i mah cu rak rum ngaingai i diamond kong kha an chim lang diamond aa dawh ning la ṭhat ning la man fah ning kong kha an chim lengmang i a dum ngaih mipi kha a lungsi ti lo i a zuar i diamond kawl aa thawh a donghnak ah cun hmu kho ti lo ngaihchiatmi vialte den di mah dum a cawtu pa kha lo thlo si kala auh tidin ding a kawlpi i va cek ah va kal lio ah stream timi ti va cek te kal lio ah ti chung te khin a ceu mi hmuh i mah cu a kal a va zon te diamond a voi khatnak diamond a hmuh mi si cu diamond cun cawh tik vawlei cung diamond khor ah a ngan pawl ah aa chuah ti si ka hei chim mi cu pa cu diamond cungah a chuahnak cungah um na tin a hak kauh tuk caah mah zu va zuar i a va kal ngaihsiah mi vialte va sung dih pin ah cu diamond zong cu va hmu hlei lo. Ka hei chim duhmi cu kan kawl kan hak deuh deuh, a kau deuh deuh, kan kawl deuh deuh, lawmhnak hi kan hmu hlei lo deuh deuh. Phundang chim cun kan ngeih ciami thil cungah hin lungsinak hi kan thiam lo deuh deuh, Pathian thluachuah hi kan rel thiam lo deuh deuh, kan lung a tling lo deuh deuh, kan lungre a thei deuh deuh. Pathian zong nih hakkauh in kan hal tikah hin a kan leh lomi thil tampi a um. Pathian nih hin kan hal ning hin rak kan let lengmang selaw minung hi kan rawkral dih lai. Cun Pathian nih hin kan duh ning zong hin a kan let lo. Kan herh ning hin Pathian nih hin a kan leh i zeicahtiah minung cu hakkauh a hmangmi kan si caah pakhatnak. A pahnihnak, mi chonghar kan hmang. Mi kutcung savo puam ti hi vai phungthluk ah kan ngei i kei ka nunnak in ka tonmi cu kan ngakchiat lio ar pakhat kan thah ah kheng a che duhmi kha i lak si bal lo. Vok sa kan chuan zong a duhmi hei lak khi si bal lo. Ka pa nih kheng nganpi ah khin cite hei phul i tipi hin a hlawh i mah cun rawl a kan suah dih hnu ah a kan phawt. Nan si cio ma ka hngal lo. Ka ngiat ka pa nih vai ka nau pa zeidah pek ko pa zeidah pek kei zeidah pek lai a ru deuh maw ka pek a ti deuh ti khi ka rak ngiat zungzal. Ka lungtlin lo caan khi tampi um natein ka chim lo. Kei chim duhmi cu vai ah kanmah zong kan ngeih ve ko natein voi tampi cu mi kut cung i ummi thluachuah khi ṭha deuh ah kan hmuh i kanmah kut cung i a ummi thluachuah a ṭhatnak hi kan tep thiam lo i mah khan mi kha kan hngar tawn. Kan ngeih lomi hang hei hngar khi aa rel deuh. Ngeih ve rumro ko mi hei hngar zong khi tampi um i tahchunhnak ah David nih Uriah nupi a hngar cu mu. Amah vai nupi tampi ngei ko mi pakhat nupi ngeihchun te kha a hei hngar i Cu nih cun rawhralhnak lam ah fak ngai in a hruai. I hngar tikah tampi um mu. Patung no pawl hi nungak kong caih khi kan hei huam ngai tawn i caan caan ah mu. Voi khat cu Rengkun ah tlangval le patung no pawl i cawn vai nungak kong kan cei i nu ni tel lo. Mah cu kan hawipa pakhat nih kan hawipa pakhat kha a hal. An min ka chim cun a theimi tam tuk nan um lai caah an min ka chim lai lo. Vai a min khan hei au i ka dua hi ti pa nang fa na ngei cang i tu hi vai fa pahnih na ngei cang i vai sorry nupi na ṭhi cang i fa pahnih na ngei cang i na duh zong a duh lo zong ah vai thil bang i thlen ṭhan awk cu a va ṭha ti lo nupi cu na duh zong ah duh lo zong ah thau zong ah der zong ah mah khi si hau cang i nungak no tete na hmuh hna khin na ngaihchia maw ti a ti. Atu tiang hi ka philh kho lo. Ah cu kan hawipa pakhat ka thin hung nawn i cu cu bantuk te hna bia hal cu nangmah bantuk nak rel a ti ani kha cu tlangval va si mu. Hei chim duhmi cu mah kha vai a zeidang cu chim lo ti mi nupi le mi va le khi zeidang khi kan ngeih ko mi thil leng ah khin mi hngar khi a hmang mi phun hi kan si nu kan si pek pa kan si pek kan hnu lei kan nu la vai khi vai swimming pool nganpi outdoor khi Greenwood um mi ah khan kan va kal i kan fale cu pakhat veve in khin khaihriat kual in khan kan hei citpi hna i kan nu nih kat cawngtu pawl khi nungak no tete in sin i dawh ngai cu kan nu nih khi ubik zoh tuan ham hen a ka ti ka von zoh cu ni dawh ngai i a khat lawm pa lah cun kan kha Elvis kha zoh kho na thlak lai kha a ka ti cu kei chim num cu ma ka hngar si lo cu mu kan nu nih hei zoh nai ti mit kai ngai ve i kai hmuh hna ve bia khi si kha cu Pu Thla Sung pa le vai senior pastor nih an hmuh ve ko na lai kai chim num cu ka tiang kha cu minung phung va si kai chim num cu khi pin ah khin khi pin ah khin a zeidang cu chim lo mi va le mi nupi le hmanh khi kan zaang a va ram rih kan mit a va thi rih cun nungak no le tlangval no zong kha kan mit a va thi rih kan zaang va ram rih Pathian nih thlua kan chuahmi hi ah zei kan ti lai zeitindah kan i lungsi le zeitindah mi hi ka ca ṭha bik si ko timi hi ruah loin khin aho paoh khi kan si ṭheo a zeidang thil tampi lakah mu cute cu ah ka hei char Tam deuh in hei kal u salam vai Bible ca nih khin adultery a ti. Cun Mirang nih hin holh dawh deuh in cheating ti an ti. Cun Kawl holh in khin holh dawh deuh cu um lo phohpian ti an ti. Vai ah Lai holh cun kan ngei ti lo. Lai holh in cun bia sau ngai mu. Kai chim duhmi cu. Khi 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 zei in dah chuah? Kan ngeih ciami thil i lungsi lonak in a chuak hi. Pathian nih a kan pekmi thluachuah rel thiam lonak in khin a chuak ko. Ho paoh hi kan si. Kanmah cio zong kan si ko hi. US hoi hna ahcun kei cu ka va thei lo company zong ah rian cu ka va ṭuan bal rih lo US na ahcun pa nak hmanh in vei kan nupi le cheukhat hi mi vei mithit an hmang deuh ti khin an ti capo biatak an chim ta caan khi a um i ka hei theih tawn a zum zong khi ka va zum tuk lo keimah nih cun mu mah khi khi si kai chim duhmi cu ka bantuk te hna kha Pathian thluachuah rel thiam lo nak khin aa thawk i kan ruah ruang ah khin kan hngau hna ruang ah khin tlawmpal te ṭhatnak a pil te tal khi hmu si lo cu aa rel deuh cu mu minung sinak i tuak zong khin ṭhatnak pakhat hmanh lawmhnak a chuahpi bak lo khi kan i fiang ko cu kan i fiang ko cu Pathian bia cu chia rih usih ti kan thluak nih a tuak khomi hmanh khin dakaw khi bantuk nih khin lawmhnak pakhat hmanh pek loin ṭhatnak lei kam ah khin a kan hruai ti hi a hrut ngaingai lomi nih cun i fian si cu. Cucu cu kan theih ko nain khin minung kan sinak nih hin caan tampi cu a kan tei tuk tawn i e atu ka sining hi ka rak duh ning cu si lo eh nupi zong hi hiti hi deuh hi na va zong hiti deuh chungkhar zong hi keimah ka rak ruahnak cu hiti deuh hin sia zei maw hi chelngel hi ka rak vat i ka rak ṭhit e hei ti le o atu anni pungsan in khin anni chungte pungsan khi dawk ka duhmi cu si cu hiti deuh rak si selaw ka nuam tuk ve ko hnga timi khi voi tampi kan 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 zap cu kan si lo kan ruat tawn cio ko lai dah tiah ka ruah. Zakhat ah minung 60 hrawng tal cu mu khi kan si cio ko lai dah tiah ka ruah. Kan sining khi va i thleng kho seh law kan nunnak hi a zual deuh men lai. Kan hngal lo mu ahohmanh nih sihmanhsehlaw kha bantuk kha thlen khawh mi an si lo. Thlen khawhmi thil an si lomi kha a cang hnga lo dingmi thil khi kan ruat i a cang kho deuhmi khi sila phun dang mu a cang kho lomi cang kho lomi kan tak lawmnak kan pe kho hlei lomi thil khi he kan va ruah lengmang mi nih khin i lungsi lonak mu tu kan timi i lungsi lonak kha kan kut cung i ummi savo lungtlin lonak nih khan a chuahpi tawn i voi khat cu tarpa um te tarpa um i hoi le inn ka ngar na hoi le inn ka ngar na ma te lawng mi se inn ngan deuh inn tha deuh kha dui ma cu tar nih ma inn te um ko lo in inn tha deuh kha du i agent a au i agent sinah realtor sinah a inn cu a tar tar i voi khat cu vai o ka zuar lai i inn ṭha deuh ka cawk lai ti si voi khat cu tadin ca kha rel i inn pakhat kha duh ning pungsan te kha hmanthlak khan vai kha hmuh i mah cu vai agent pa cu chon i mah inn kha ka duh mi si ti agent pa nih zei bantuk na si ti vun zo tikah cun ka pa aw nangmah inn si e ti A inn cu zuar rih lo tu zuar tikah agent pa nih tar piak hmanthlak kha ṭha ṭhan a post piak tikah a inn si kha thei ti lo i mah inn te bak hi ka duh pungsan te cu si tiah agent pa chawnh cu amah cu inn chung a ṭhu ko a inn kha amah a ṭhut ko lio ah khan a ṭha tuk in a hmu lo sihmanhsehlaw mi kut chungah um rua tiah rua ti ka vun zoh te khan ṭha tuk in hmuh Mah bantuk phun cu ah minung hi kan si. Pilot pa pakhat ton bia an chim. Vanlawng mawng mu vanlawng mawng cu vanlawng cung lawng tiah khin khuan sa i ka ngakchiat lio ka tlanval ka nga ka rak siau i tiva ka rak kal i vanlawng ka cung i um hin e mah vanlawng khi mawng kho ning law ka duh hi tling ko hnga mu ka ti. Atu cu vanlawng ka mawng a ka sim tuk cang i a tang ka hei zoh ah khin ka tlanval lio i nga ka siau lio kha ka ngai tuk cang i cu bantuk caan hmuh zong cu a har tuk ṭhan i minung hi kan sining ah diriam timi hi a rak har tuk ee ti kha vanlawng mawngtu pa nih a chim in ti ka hei chim duhmi cu kan sining ti a ṭha ko timi te cohlan khawh hi Baibal nih a kan fial. Kan hmuhtonmi zong nih a kan fial. Cu lawmhnak ah hnangamnak ah hrampi zong si ti kha fiang tein tuanbia nih a kan chimh. Cun a pathumnak mi hei tahchun ka kan hmang. Harnak zong cu mi he tahchun hmang mi kei zong hi kan nu nih he ti thil naa hruk i hin cun vei thil nih an hui na pungsan hi ṭha pah mi lo nan na angki lo nu mah cun vai lai hakhawl in kinglang kan timi khi dan thai cu kinglang bantuk na si ti zia ka ti na kut le na ke an fa ti ka ti na paw hi a kam lei ah an puar i kinglang na lo ka ti cu cu ka hoi pa nih mah nak an cun tlawmpal te vun ka fak a vun ka fak deuh i na thau dan hi sakhi thau phun in na thau ka ti mi he ka ta chu ti na kut ke fa ti hi Kut ke fat cu ka hngal i bikin kan kut hi ca vang hngal tuk lo kan ngal hi a hngal nga cu ka chim bal cang ka ngal hi rak fa tuk i ka ngakchiat deuh bawlung ka chuih deuh hin bawng mi tawi ka hruk ngam lo hi bawng mi sau he bawlung ka rak chuih tlik khi ka rak ṭhawng pa i senthang tlik zuam lio ah pahnihnak ka rak si bal ve cu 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 tlik ran pa tikah bawng mi sau he na tlik ahcun fuk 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 na ti na thawng thang tuk dah kan pa dih hnga mi na lo tiah ka hoi le nih hin rak ka ti ma cu ka ngal cu ka rak zahpi ko mi ngal la tan por cu an ngan ngai cu mu atu hi cu vai ka ziak tuk cang keimah bantuk in tan por fa mi tam tuk hmuh na sang sang pa te pawl zong hen si ko ka zai men poi lo bong bi toy um hi ka ziak deuh cang ka phei nak in ka ngal hi a dam deuh zei ninga khol khol ka kal zong ah ka tan por fak bal lo cu ka phei tu hi vai ka uar deuh mi sina te na hnawh nak a ka pek deuh ka phei ni hin a fak deuh lama ka hei chim duhmi cu mi he kan i ta ahcun an mui zong kan i ta ahcun an sining zong kan i ta ahcun a zei paoh khi kan i ta ahcun kan fale zong kan ta ahcun an nifa cu ca thiam eh nang cu hitin na si an nifa cu fel eh nang cu hitin na si an kan ti a zei dang nak kan cal a se deuh lam cu nu la va Annih pa khin na hmu lo maw? Hei ti. Annih nu khin na hmu lo maw? Ti a fak ngai ngai in khin vai vai theih khi si. Cumi hi tahchunh nih cun lawmhnak cu a kan pe hrimhrim lo ti khi kan theih ko bu khin keimah zong hi voi tampi cu ka hmang. Kan nu zong khi caan caan cun hmang pah ve ko i ṭha seh ti kan i duh ti khin mu ka hei chim duhmi cu. A dang zong kan in hmang cio ko lai me tampi cu mu zapi cu kan si lai lo nain. Cu bantuk i tahchunh nih cun zeitik hmanh ah kan nunnak ah hnangamnak kan pe bal lo i lawmhnak zong kan pe bal lo i lungsinak tong zeitik hmanh ah chuahpi bal lo. Kan sining te hi Pathian nih ṭha bik in a kan sermi si a kan pekmi si ti khi i cohlan khawh khi a biapi tuk. Ngaingai ti cun mui dawh mui chia timi te hna hi kan tah ning khi a um thiam lo cu. Zei ruang dah a sam sau ruang ma dawh kan ti, sam tawi ruang ma dawh kan ti. Mu cakei khi a chuak ka a mom nawn mi cu aa dawh tak kan ti, a tamai ngei cu mu. A tamai ngei ruang ma dawh kan ti thei hlah, a hmul sau ruang ma dawh kan ti thei hlah, a zei khi dah dawh kan va ti mi kan thei lo. Ngai ngai ti ahcun philosophically in cun chim har ngai cu. Minung zong hi vei zei kan cal a bit ama dawh, kan cal a kauh deuh ama dawh. Zei ruang saset khin dah kan i dawh kan ti timi khi a har ngai cu ti chim ahcun vai ah vun hrilhfiah tak khi a har ngai cu mu. Hnar sau ruang hnar tawi ruang ai ti bantuk na a mit non that ruang ai ti te hna khi minung kan si dang ta kan ti sawm si ngai ngai ti cun phun tampi khi an mah le sining te a dawh cio mi tam tuk an um vawlei cungah. Takin kan mah sining te hi tha tuk ko special cio kan si timi khi cohlan khawh cohlan thiam ngaingai khi hau. Midang he kan i tahchunh rumro ahcun vawlei hi i lawh phung si lo i minung hi i lawh dih kan duh si si ahcun si kho lo mi vawlei nih a kalpi ti lomi thil khi si caah impossible Mirang nih a si kho lomi thil khi si caah kan i dan hrimhrim awk si mi he kan i tahchunh awk si lo. Kanmah le sining cu ka ṭha bik si ti kha vei ah mah kha biapi taktak mi sim te chong cu vun chim chih ka duh. Donghnak Layau kal sulaw kan zumhnak hi der. Kei zong hi ka zumhnak hi der ngai tawn. Pastor na si mah bantuk na na chim lengmang awk si lo ti zong nan ka ti men lai nan caan tampi cu ka zong ka zumhnak der ngai tawn. Herh lo ah khin ka lung be khi thei tawn i zumhnak kan timi cu Hebrew ngan hlei khat me pakhat kha kan zoh si ahcun kan hmuh bal lomi kan kut zong nih tongh rih lomi kan mit zong nih hmuh rih lomi thil a um ko ti kan va hngalh le kan zumh khi si ti si cu maw tlangpin cun. Thaizing kong theih te hna hi har ngai, hmailei kong ruahdamh te hna hi har ngai. Kan si khawh tawk tein cun kan i tim, kan i lam, sihmanhsehlaw a hngalmi hohmanh kan um lo. Ah, Pathian nih a ṭha lai in khan te ko lai. Hi kong hi ka lungre theih tuk ding si lo. Keimah ka si khawh tawk tein kaa zuam cang i Pathian kut a chian ngam tein um ding ti hi kan hmang tawn lo. Kei zong ka hmang tawn lo. Minung hi hngalhmi kong ruahnak in hngalh lomi kong tuaktan si sual si lo ti ruah hi lungre thei deuh ti si cu. Psychologist pawl nih study in tuahmi vai ah a tlangpin maw minung pumpak cio ca cun hman lai lo. Sihmanhsehlaw a tlangpin hman ti an timi minung pakhat nih kan khuaruahmi khi ti kan lungre a theihmi khi kan lungre a theihmi khi zakhat chungah maw zakhat in percentage zakhat in tuak lengmang si kan lungre thei tuk tawnmi zakhat chungah 40 cu zeitik hmanh ah a cang lo dingmi thil khi kan ruat ee ti si. Oh, va si sual seh law mah ti cun va si seh law kan ti se lo mi pi khi kan siter i kan thinhung kan ingpuang se lo mi pi kha kan siter mi khi zakhat ah 40 general in minung hi ruah kan hmang herh bak lo mi mu. Mah cun zakhat chungah 30 hi a dih cangmi thlen khawh zong si ti lomi lungre theih zongah theih lo zongah thlen awk a ṭha ti lomi thil khi zakhat chungah 30 hi kan lungre theihnak maw kan lungre theihnak a si ti si. Mah cucun zakhat chungah percentage 12 hi kanmah nih kan i hmuh ning si lo mi dang nih an kan voi phan mi le midang nih an kan hmuh mi nih mah cun an ka ti sual lai khat in an ka ti sual lai timi hi zakhat chungah a tlawm bik 12 si ti si. Mi tampi calai mi cu keimah ka hmuh dan a ti me hi hi ka zawn ka mi nih cutin an ka ti sual lai timi nih a chuahpi mi lungretheihnak hi 12% nak hin a let tam deuh lai tiah ka zum. Keimah he ti ka hmuh ton mi mu. Zeicah tiah kanmah nih zeitin kan i hmuh ti nakin mi nih zeitin an ka hmuh lai. Khi a zeidang cu kan hruk fen ai la kan tanak kha la kan makeup tiang khi dok mi nih nan kan hmuh lai khi mah ti kum ahcun khati ka cun oh khati khan ku mi mi nih nan ka ti lai ti khi kan ruat deuh Laimi mu Mirang nak in Mirang khi pawngkam an khel lo deuh cu pawngkam a khel lo deuh mi nih 12% ti cun kan nih cu ta ti hrawng si lai tiah ka ruah mah ka si ma cu zakhat chungah pahra hi kan ngandamnak kong kan lungre thei ti si Mah cucun zakhat chungah 8% bakbak lawnglawng hi general din kan ton taktakmi real problem harnak kan ton taktakmi an si ti si. Zakhat chungah pariat dah ti lo cu tlangpin a dang hi cu thlen awk zong ṭha ti lomi kan ruah zong ah zeihmanh a ṭhu lomi thil lawng te khi kan ruat i kan lungre a thei ti si cu cu zumhnak der hin Khrihfa mi hna ca cun kei nih cun ka tahchunh. Zeicahtiah a si lomi pi va si seh law kan timi cu ngaingai ti cun Pathian kan i bochan lo nak a tlawm deuh. Real problem a si taktak lomi kan ton taktak lomi thil kan ruahmi khi cu oh ka tuah khawh lo ruangah ka ti khawh lo ca minung ka si ka hngalh lo ruangah mi cu Bawipa nih a ṭha bikin a khan te ko lai. Keimah lawng hi vawlei cung harnak tongmi ka si an tong cio kan tong cio hi ka ti khawhmi te le ka hngalh khawhmi te hi ka tuaktan lai i ka khan lai i a tangmi paoh hi cu Pathian kut ah ka ap lai Pathian nih ṭha bik khan te ko lai ti hi kan ti kho cio tawn lo hi cu nih cun lungretheihnak hi a lei luat in a chuahpi. Piattana hi a si taktak mi hi Hngia te ti hi si kanmah nih kan ngantarmi hi kan lu ti a si zungzal ah maw zungzal khi kan si cucu Pathian ah bochan taktak mi hna le Pathian naih te Jesuh Khrih naih te ummi hna nih cun cu ngantar kha si loin amah sining ti ah khin Pathian i bochannak he an tonmi piatana te kha an chiah thiam ti khi a sullam cu si. Thaizing kong theih ti na hei kan duh cu kan nih cun theih kan duh kan theih lomi pi thil kha theih kan duh cu mu. Thaizing kong te na kiptu kong te na theih kan duh mi hi ngai ngai ti ahcun kan ca ṭha lo mi si. Pathian nih hmailei kong a kan theih ter lomi hi ṭha tuk ti. Thil ṭha tuk si. Tahchunhnak uthla sung pa hi hmailei kong a hmailei kong i thei si lo mu. Tu hi kum 60 fai si, kum 60 le kum riat na si hrawnghrang ni cu zat zan lei na cu hrawnghrang ah vai Pathian nih nunnak lak lai ti si lo. Thei cia si lo, aa nuam ti lai lo. Aa nuam ti lai lo. An inn hnulei hrap hmanh tan kho ti lai lo. Thaizing kong kan hmailei kong kanmah nih kan theih cia herh lo cu Esther hla kha kan ngaih lengmang cu mu. Thaizing kong kei theih ka herh lo. Lungre theihpi ding zong ka ngei lo. A caan hmaan tein nang rian na ṭuan ka hngalh. Esther hla a ṭha tuk. Na ka na khuakhan ning theih ka herh lo ka caan a ṭha bik an si zungzal a ti cu. Cucu minung kan dirhmun si Pathian khuakhannak lairelnak. Zeitindah hmailei kong kanmah nih kan theih khawh lai? Kan theih khawh lo mipi kha kan tuak lengmang keimah zong nih ka tuak lengmang ve cu. Kei nanmah lawng khan si lo mu. Ka ruat lengmang ve. Ka theih khawh lomi le ka hngalh lomi ka ti khawh lomi thil kong ah ka lungre theihnak hi a tam tuk ve. Maka kha Jesuh Khrih nih a kan duhpiak lo, Pathian nih a kan duhpiak lo. Hiti cun zeitin dah lungsi na ngam te cun ka thluachuah cun nan rel thiam lai. Nan ton ciami nan hmuh ciami te rel ko. Nan hngalh lomi kong kha lungrethei in tuak hlah u. Rak zum u, rak bochan tuah ti kha a si. Kan i bochan khawh dih lo ruangah hin kan lungre hi a thei tawn. Cun kan i lawmhnak kan ngaihchiatnak i lungsinak lungsi na ngam te nun timi hi living condition ah hin a si lo. Kan nunnak zei bantuk dah si timi cung nak in Pathian nih a kan pekmi thluachuah kan rel ning tu ah hin a si deuh ti kha Paul nih fiang ten a nunnak zong in a hmurka zong in a kan cawnpiak. Cuti kan ti tikah rum hi kan herh lo kan duh lo tinak si lo sifah kan i thim deuh kan tinak si a si hrimhrim lo mu. Paul nih a chim tikah tampi ngeih zong kha zeidah lawh ti ka hngalh tlawmte ngeih zong kha zeidah lawh ti ka hngalh zei bantuk dirhmun ka vai poah ah nunzia ka thiam ti kha nunzia thiam a hau ti kha a si cu mu. Rum cu ṭha ko ee. Kan sifah ruangah a tlangpin America a phanmi kan si. Sifah ti tikah sifah timi cu ei awk lawng kha si loin mu uknak nih a chuahpimi sifahnak kha phunphun sifahnak cu poverty cu a phunphun um i kan kan rat tikah sifahnak chung luat kha aa tel bakmi a si i Laitlang lei zong atu an buai lengmang mi Kawlram zong an buai lengmang mi sifah kan duh lo ca si ko basic cu mu zalong tein duhdim tein hnangam tein thaithawh zan riah kong zong lungre thei deuh lo tein ṭhangcho si rum deuh si kan sifak hlah seh lam kip in ti khi kan duhmi cu si ko. Sifah kha kan i ham deuh bia le kan duh deuh theng theng bia si ti nak khi si lo, a ṭha deuh ti zong khi si lo, rum a ṭha deuh ti zong si lo, sifah ṭha deuh ti zong kha a si hlei lo. Chawva cu kan kawl ko lai e, kan ṭuan ko lai e. Sihmanhsehlaw lungre thei tuk in tuak hlah u. Nan rum tik nan ngeih tik zongah i porhlawtnak lungthin in pe hna hlah seh. Ruamkainak lungthin in pe hna hlah seh. A hman zia thiam u. Nan ngeihmi nih hin thil ṭhalo ah an hruai hna hlah seh, rawhralnak an hruai hna hlah seh. Nan nupi le nan fale ca damnak siseh law, chungkhar ca zong a damnak siseh law, innpa saktlang le khuala ram ca zongah nan rumnak a damnak siseh, bawmtu siseh. Cun nan ngeih lo zongah, nan ngeih lo zongah nan lungre thei hlah. Lawmhnak taktak tim hi kha khan a um lo. Hoi tluk in kan ngeih lo zongah a rum deuh mi pa nakin kan i lawm deuh kho. Kan nunnak sullam a ngei deuh kho. Sifah le rum nih hin kan i lawmhnak hi bia chah awk si lo ti kha Paul nih a kan cawnpiak duhmi si. Cucaah cun Mirang nih successful life nakin satisfied life timi mi nih e a awng min bak timi nunnak nakin khin kanmah tein kan i lungsimi nunnak hi a let in biapi deuh. Zu Paul nih a kan Paul bia zong si maw? Mi nih mi mithmuh e annih cu anih chung ca sipuai zong ṭha, mi zong nih an upat i vai mi zong hi kho i rum zong rum i a cun si ka inn le lo zong ngei bangi tiah mi mithmuh i rak tah i a awng min ngaingai i hmuhmi rak si ṭung i nunnak lawmhnak tak um lo nak in cun a let in a ṭha deuhmi cu mi nih zeitin an kan hmuh lo zongah kanmah tein aw ka nunnak hi a sung bak hi teh, ka family hi thluachuah kan hmu tuk hi teh mu, kan nupi le kan va kong zongah Pathian nih thluachuah rak kan pek hi teh, ka nunnak pei rel cawk lo thluachuah ka ngeih hi timi sining te i hmuh khawh hi a let in a let tampi in kan caah a ṭha deuhmi a si. Cucu kanmah minung sinak in i zuam khawh si lo. Paul nih ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin zeipaoh ka tuah khawh ko hna, ka ton ngam ko hna ti kha si. Jesuh Khrih kan i bochan i Jesuh Khrih kan zumh i ka khamtu le ka bawipa si tiah kan cohlan i a hnu kan zulh ahcun thih hnu nunnak kong zong an hamnak kan pek lai, kan nunnak zong sullam a ngeihter lai, kan nun chung zongah zei bantuk thil kan ton poah hnangamnak kan ngei lai. Khrih sinin hnangamnak le lungsinak taktak cu rami si minung sinak in cu vialte cu kan tuah kho lai lo. Pathian i bochan usih, thla cam usih, Jesuh zul usih, zum usih, nai ten ka hlan khawh zum sulu ticun thluachuahnak zong hi kan rel thiam lai, lungsi na ngam ten nunzia nun thiam lai ti kha a kan cawnpiak duhmi si. Pathian nih thlaw kan chuah piak ko seh. Kan zapi te kan dir hna lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai, thluachuah peknak in kan caan kan donghter hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanram toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat usih. Amen. Kan Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel ngaihnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu tuchun caan ah a biakinn thiang rami thawngṭha aa hrawmmi vialte zumtu nan dihlak cungah siseh, online in a rak i pum i Pathian a thangṭhatmi zumtu unau nan dihlak cungah atu in zungzal tiang dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen.